Takulandirani pano pa kanema wanga Chihandi, nthawi yodisha programu ya mafumu. Tsiku la lero ndakutengerani ine zinakala kumamwalo mwa Edward Tabalika Kongo chanu. Ndiye lero tikheni kucheza ndi paramount chief wa Mayembe. Ndiye mukhale pomwepo kuti muone kuti kodi nda paramount chief ticheza nawo motani. Takulandirani. Lechoyamba ndithu dzina lanu komanso udindo wanu. Okay, ine Joseph Kodwe, koma pakali pano tsopano aroyal family ani nyumba zathu zamuya zimene zimasaka ufumu anandisaka kukhala paramount. Tifunsenso pamene kuti ulendo wanu wochokera makamaka takuzoti mfumu wakumtundu, ufumu umene unayambira mchaka chanji? Ufumu unayambira kutali kufika mloka na kuchoka ku kusidi ya ma 1780. Ndiye mloka uja atafika kuna amabweresa makasu, mikanda, mikanda ndi zina zake, koma amagulisa ndi nyanga ya zibomba za mikango anyalukwe. Ndiye mmene amayendera kuno, komanso ndi makasu aja amagulisa, komanso anali wa msungu, manishani msungu Chichewa msungu chifundo, anali wa chifundo, amapereka makasu. Ndiye kupereka powapasa makasu atungaji, ndiye amati chikula mayembe, koma mchiswahili chikuwa jembe. Ndiye zina linachokera popo la chikula mayembe. Ndiye mlowoka anabala anake atatu, woyamba Chavula, wamkazi ndi wamwamuna kona pamwanya. Chavula, zina la Chavula chifukwa choti iye mlowoka atafa anamveka ufumu Chavula, basi anachosa kuwa ndikumutcha kuti Chavula kuwa. Ndiye mwana wamkazi uja anabereka mwana Gonjera Kapungu, anakhalapo pa mpando wa chifumu wa chikula mayembe, koma anali mupasiwa royal family. Ndiye amene anatenga ufumu weniweni anali Gona Pamwanya. Ndiye ndimekayi pamene kuti anatenga ufumu, koma iyeyo sanali okuti anali wakumtundu wa chifumu, zinatenga bwanji pamene? Ayi, anali wa mtundu wa chifumu, unachokera kwa bambo wake, kwa bambo wake amlowo kaya mwandipesa bwinobwino. Anali mwana wa iye mlowoka. Ndiye ufumu kuti mumvese kuti anali Gona Pamwanya chikula mayembe namba 1, chifukwa anali wobadwa Chitumbuka ndi kwa mlowoka. Ndiye anakhazika kuti ndi wa Chitumbuka. Ndiye nthawi imeneyo ndi pamene ufumu wa chikula mayembe unayamba kuziwika konsekonse pagona Pamwanya. Kuchokera tsiku lomwe mwasankhidwa kuti mukhale paramount chief wa Mayembe, kukoti yanyi 1 April ndipo kwa dziko lino amakudzodzani ufumu, kuyambira pa tsiku limene kufika pano ufumu wanu mukuona kuyenda bwanji? Ine ndikuona kuti zili bwinobwino, chifukwaso ine msonkhano woyamba kuti ndichite attend ndi womwewo wa Mulunguso. Ndikuona kuti ndi ma blessings, ndikudalisika. Msonkhano woyamba ndinazozedwa pa 30th April, koma msonkhano woyamba ndi za Mulungu zili pano, ndikuziwa kuti a Mulungu alemekezeke ndithu. Iye amene anthu nkumadaboneraso kuti afumu angu aparamount chief wangu tchula zoti ine ndiwakulakuti, chifukwa pazonse mpakhaso amayi akuimba kumaso anu ndikatati muyendana abale. Ine ndili ndi ana 7, akazi 6, amuna 6, mkazi mmodzi. Akazi anga ndi 11 kumwe. Desa halumafori mama yose flori mama yose hakuna dziko lonse lonse akazabanga chief pakadali panali ali kunyumba kuno sana Ye ave ndithu ndimeri kuchezera mpulogalamu ya mafumu pano pakane mwa Akaliba. Ndiye tinakapitira bedi tujezipeza ulendowo ndithu ndi wautali ndithu. Chifukwa nazo kuti paramount chief mukhalaso kuti ni munthu amene akulamulira ndithu maboma ndithu madera zigawo zikuluzikulu. Pano kuti mtengo mwina mafumu ang'onoang'ono chinthu chachito chachikulu chimakhala chopita kwa iwo. Ndiye pano apa tipitirire bedi pakadali pano mukuti uwu ndi ulendo oyamba ndithu kuti kupanga alendo msonkhano. Zoti asi monga ngati mkana chief wangoti mafumu amene ena akuzungulirani inuyo mumakhala omwe. Mafumu amene andizungulira timakhala ndiponso iso ni mafumu akutali monga kuZambia mafumu wachikonga, kuKaronga mafumu wachikonga monga Mwirang'ombe, Wasapo, Zambia, Kamba, Longwe, Muyombe, mwene Chifungwe, wose ndi mafumu achitumbuka. Komanso ena ali ku Tanzania koma mafumu ake sindikuwaziwa koma achitumbuka aliponso. Ndiye tinene linonga ngati chigawo chakumwera amati amfumu mwina amathokoza kuti mwina angokhala mfumu koma si wakuchifumu kwenikweni kuti umtumbe kuti ochokera ngati ku family. Umakhala nazo kuti mwina anangosankha kalero kuti awo akhale mfumu koma ine munati ufumu wake ndithu ndi ochokera mpaka na kalekale kuyambira kalekale mpaka na tsopano pano. Kodi ufumu umene umausunga mwanu wanji? Ufumu umachokera mmagazi ndiponso mmene muja nanenera kuti pa Royal family ndi ana amene anabadwa mu magazi achikulamayiro ndi amene ine ndikamwalira azakhala pasi ndi kusankha amene angakhale. Ufumu wathu umakhala ngati wa m'Baibulo, sikuti ine ndikafa mwana wanga akwera, sindi mmene zimayendera. Koma royal family ikhale pansi, ngati mwana wanga ali ndi nzeru akhoza kumsankhaso, koma ngati sali ndi nzeru nyumba ndi zambiri ukhoza kulowa mmene Mulungu aloloza kuti akhale mfumu, ndimene zimakhalira. Ndinamva zonazo kuti ndithu pakuchitidwa interview pamati ufumu ndithu umene wachokera kumwamba ndithu kwa Mulungu munayankhulapo ndithu. Kodi chimene chinapangisa kuti muyankhule chimene chani kuti chimene chinakuonesa zozizwa nthawi imeneyo chani? Zimakhala mamira kwa Mulungu ndi amene amatipasa, si ife tokha iya, zonse zimachokera kumwamba ndi apa. Ndathokoza ali ufumu wanga apa chief kucheza nanu tsiku la lero pa 7 May 2022. Ndinokondwa kwambiri kuti lero ndacheza ndakwanisa ndithu kuti ndacheza nanu. Ndathokoza, Mulungu alemekezeke. Ndimene ndithu nachitira mpulogalamu ya mafumu pano pakane mwa Akaliba ndithu munali ndine Ezinakala Ng'oma m'malo mwa Edward Tapalika Gogo Chalo. Anderson kachikena pano pa kanema wa Akaliba ndithu tikupitirabe mpulogalamu yathu ya mafumu muno Mulumphi pamene ndithu tikufunanso tichezenso ndithu ndi enanso. Poyamba paja pachinamacheza ndi paramount chief kuno akulumpha achikula mayembe, ndiye choyamba tikudziweni komanso zina lanu. Zina langa ndine Owen Mtete, koma la chifumu ndine Principal GVH Mwajonyanga, Paramount Chief Chikula Mayembe. Inu ufumu wanu munoyamba chaka chanji? Ufumu wanga ineyo, ufumu kuyambika kwa ufumu unayambidwa 1904, ndiye ineyo niliwa nambala 5 kukhapa ufumu mene nakwerapo chaka cha 2005. Zeru ufumu umenewu ndi wakuntundu? Ufumu umene ndi wakuntundu. Ndiye monga mmene mwanazo nazo kuti Kuchokera pachiyambi kufika pano inu ndachi namba 5. Nambala 5. Ufumu umene umakamaka tinezo kuti unachoka chifata vanditi zoti ya umakhala chokera kaya kwa amayi ang'ono kuchoka chonchoncho. Ufumu umenewu makamaka unayambira potani? Ufumu umenewu ifeyo kwenikweni tinali anthu amene tinakhala munyika mkati kunyika mapiriko, ndiye kumenekoko mtundu waukulu kumenekoko nthawi imeneyo anali amtete. Ndiye anaganiza Chikwamayembe anaganiza kuti kumeneko ayike kumfumu. Ndiye popeza kuti ife tinali mtundu waukulu kumenekoko, anatipasa ufumu umenewo kuti tizitchedwa Mwajonyanga chifukwa Jonyanga ndi phiri kumeneko. Ndiye malo amene ozungulira phiri imenelo ndipo ife timakhala, chifukwa chake anatipasa zina kuti tikhale amwajonyanga, eni ake malo eni ake. Ufumu umenewu makamaka kuyambira unayambira mchaka chanji? Mmene unayambira chaka cha 1904. Mpaka na? Mpaka na pano. Mpaka na tinenso kuti makamaka mu mbiri yanu ya ufumu ndi zabwino za mtundu wanji kapena zoyipa za mtundu wanji monga nazo monga ngati iniyo mfumu wandera? Ufumu zabwino ni zambiri, chifukwa mukudziwa kuna kuti ukakhala ufumu umalumikiza anthu, utakhala pamodzi, umaphunzitsa anthu komanso chitukuko. Kuti munthu ngati uli mfumu umatsogola anthu dera limene lokuti azipanga za zitukukozi zimene ndikuona kuti zimene ndi zabwino zimene ndimaona pa ufumu. Ena amene angathe kukamba kuti mwina wake kudya, koma zongonjeza zimenezo, koma chimene munthu makhala pa ufumu ndi zitukuko komanso kuti anthu uzapanga kuti zikhale pamodzi, osati anthu azigawanikana iyayi, yeah. Monga ngati boma linalimbikitsa nazo kuti mafumu mukhale ndithu mukumenyera nkhondo yokuthana ndi ziphuphu ndi zina zina, inu mbali imeneyi mungayankhule kupotani? Pamene pamayi ndiye ndisaname, ngati kuli chinthu chimene chikufunika kuti anthu amafumu azipanga ndi chimene chocho, chifukwa ziphuphu zawononga dziko kwa basi. Mukudziwa kuti panopo mmene tikuona zinthu mmene zikuyendera, anthu sakupeza mtendere pa nkhani ya ziphuphu iyayi. Olo mupite mzipatalamo, ziphuphu zamanga chenji zipatala, mankhwala kusowa chifukwa cha ziphuphu zimenezo. Mupite ndikambe za dzulo panabwera suga pa boleropo, koma suga amene anatha 1 hour, koma mabelo ambirimbiri anthu zatenga shuga ijo akuchoka kulumphi bwera bwera pacho zauta shuga, ena ake bwera sanamulakwe shuga amene yoyayi akuchoka so bwera kupita kulumpi. Zimene ndi ziphuphu, chifukwa anthu akulosa ziphuphu pachina chilichonse mdziko muno. Ndiye sindikudziwa kuti koma malimene kalipanga chani kuti ziphuphu zithe, sindiziwa iya. Monga ngati mfumu inu kudera lanu mungapange bwanji muthandize ziphuphu? Ifeyo ngati mafumu, kuno tikukhala kuno ndi kumidzi, ndiye tifuna tizifikira anthu amene ali otheka kuti athetse ziphuphu, anthu amene ngati ACB amene tikhale ndi manambala awo, tiziwadziwitsa ngati zimene zikuchitika kumadera athu, zimene zingathe kutithandiza kuti ziphuphu zithe. Komanso tiuze boma lili pakali pano lila Tonse Alliance kuti achilimike ndi zolimba zija kuti ziphuphu zithe. Koma ngati akungokhala siziyenda ya mdziko muno, chifukwa anthu amene akuvutika kwambiri ziphuphu zikuwapwetekesa zimenezo, yeah. Ndiye nanga tineze kuti inuyo ndi achi namba 5 kulowa ufumu umenewu, kodi ufumu umenewu mumasinthana mwa mtundu wanji kapena kuti kulowa mumalowa mwa mtundu wanji? Tilele kasinthanidwe kake. Ufumu wathu ndi wakumtundu eti, amtete onse kupanja kwathu, wina yense atha kulowa mfumu umenewu ngati ali ndi nzeru zoti angathe kutsogolera anthu muzimu. Sikuti munthu mwina ndi mfiti kapena ndi ndalama zambiri ndi amene alowe mfumu umenewu, iye ayi. Koma ngati munthu ali ndi nzeru zoti atha kutsogolera munthu muzi wathuwo, ameneyo atha kumusonya, atha kumuloza kuti amene akhale mfumu, osati kunoma kuti kumene ndi wamkulu kaya ndi wamtali kaya ali wakuvala mchani kaya ndi ndalama zingati, ayi ayi, zimenezo mutundu wathu ndibe zimenezo. Tiye tinene zinazo kuti sankha pamangotchula zina lanu, kodi kunyumbako muli ndi ana angati? Ndi ana ambiri, koma mwe ana amene ndili nawo pakali pano ndi 7. Ndiye ndiyosana zoti zingathe kuti ufumu wa inu mmene tamvera ndithu apamo mchita lino zoti mwana wawo singathe kutenga ufumu. Iwo ndi wakumtundu, komano ngati mwana ali ndi nzeru zikhoza kusa pamene papo pamene sili kuthopesa kuti paipo zingathandize zikuthandiza. Mmene ndikukhala ne pa ufumupa, ngati ndimwalira, anthu kumuzi choyambira kwenikweni amaona ngati mimba mwanga muja mukhale munthu kuti angakhale mfumu, chifukwa akudziwa kuti mwana amenecho ndamphunzitsa bwinobwino zakaili tuseti kwa mfumu, kwa ufumu, aphunzira bwinobwino kuchoka kwa ine mkolo lake ndamwalira. Koma ngati akuona kuti munyumba mwanga mulibe mwana amene angatenso ufumu, sangamuloze iyayi kuti akhale mfumu iyayi. They opt for somebody who can maybe run the village well. Ndiye chinanso tabona ndithu mukuyenda nda mfumu aja, kwina kuliwonse mwe angalowera mfumu, inonso mmakhala muliko, tinganene kuti ubale wanu ndi wa mtundu wanji? Choyamba ndinene kuti ineyo amfumu aja a Paramount Chief Chikulamayembe, mulongo wawo ndiye mene anabala ineyo. Komanso nanga siaja samayenda chisawawa ndi munthu iyayi, amaona munthu amene angathe kuwateteza bwinobwino, angathe kuwathandiza mntchito zawo za tsiku ndi tsiku za ufumu. Abalawo ndi ambiri, koma amatenga pa amene mwina make akudziwa kapena kuona kuti ameneyu atha kundithandiza pa ntchito cha ufumu. Ndiye tinganene nazo kuti makamaka ufumu umene muli nawo ndokutinso ukukhuzanso ndi kwa Chikulamayembe? Zoona zake zimenezo, chifukwa kuti ufumu wonse mu Rumphi muno amene anapereka maufumu wonse ali mu Rumphi muno ndi Chikulamayembe. Okay, tathokoza chifukwa chocheza nanu. Paja mundibwezenso zina lija komanso mfumu wa dera lanu. Zina langa lobadwa nalo ndine Owen Mutete, la ufumu ndine Principal GVH Majonyanga, ndikukhalira chakulunduko goleko nkuno kuntundako ngati kupita ku Jumbi, munthu atha kunipeza. Tathokoza kamba kocheza nanu. Ndathokoza kwambiri. Choyambirira tikudziweni zina lanu komanso kuti mumakhalira dera liti komanso mdafumu a dera liti. Ine ndine Webster Gondwe, ndimakhalira pa Bolero, mbali ya pa school, pa primary. Ndithu iye mufotokoza mwa anthu ngati yayi, koma amene akuyenera kuti ayankhe nkhani za ufumu zindi awa, ndiye tikufuna mutifotokoze bwinobwino kuti kodi inuyo makamaka nkhani ya ufumu muli mbali iti? Pa ufumu ine ndili mbali amene akhalapo ufumu aba Paramount awa, ine ndine ng'ono wawo. Ineyo ndine principal group village headman Chimbo yako, koma pakali pano poti mwaona kuti salu kumutu kulibe, anazandichosa amene analipo amagwirizira ufumu wa Chikulamayembe, kova kuti ine ndine ng'ono wa Apongororo. Zinakhala bwanji, popeza mene zoti ufumu sizimatheka kuti kuchisiko kwa munthu umachoka ufumu kodi wamwalira? Iwowo amachotsa ambiri mwathu muno, anachosedwa mukamakhala kuti muli side yoti iwo sakufuna kutero uku. Ine anandichosa ufumu kukapasa mwana wa mkulu wanga akalipa, koma poti ufumu amanena kwathu mwambo wathu, munthu ufumu siutha, ukamatha pokhapokha munthu jarani amwalira. Kutero uku panopa ine ndine mfumu, ngakhale salu ija anampasa mwana wa akulu wanga. Tinene kuti inu ufumu munayamba chaka chanji? Ine ufumu nayamba 1997. Mpaka na? Anazandichosa 2014. Kuchokera nthawi yomwe munali mfumu, ulamuliro wanu kapena zinthu zimakhala bwanji, mavuto a mtundu wanji komanso mtundu zabwino za mtundu wanji zimene mwakumana mwakhala mukumana nazo? Iya, nthawi imene ndinali ufumu ndi zophinja zambiri timakumana nazo. Malingana ndi ukakhala mfumu, nthawi zina anthu amayambana m'mudzi, ena amatemana, koma poti ife ufumu ndi ntchito yayikulu kwambiri. A paramount anatiphunzitsa kuti munthu ukamakhala pa nkhani usamakondere. So ukakhala poti iwe siukhala mbali imodzi, iwe umapita pa chilungamo, zinthu zambiri sizimativuta nthawi imeneyi. Tinenso ufumu umene ndi wachinamba chani kuchokera nthawi imwe munayamba ku Kwathu kufumuwo ine unali wa nambala 2. Nambala 2. Atamwalira wa mbanja mwathu, pamene anthu anakhala pasi ndikundisankha ine kukhala mfumu. Poti ufumu wathu chimene amachita ndichoti mbanja muja amachita kukhala pasi, pa banja paja amachita kukhala pasi. Akakhala pasi amaunika kuti kodi apapa ndani amene atha kukhala mfumu? Kaya atha kukhala wamkulu, kaya atha kukhala wapakatikati, kaya atha kukhala womaliza. Koma iwowo akaona kuti munthu uyu muli zeru zoti atha kutisogolera pa ndimene amakhalira. Tinenso kuti kusinthana kwanu kwa inu ndi afumu oyambirira amene ndithu mumakhalira mdera muno, kusinthana kwanu kunali kwa mtundu wanji? Iya, ikusinthana kunali kwabwinobwino. Inali yoti munthu ufumu uja anachita kuusiya yekha. So atausiya ndi amene anthu anakhala pasi ndikuunika kuti apapa tifunepo munthu, pamene amandifuna ineyo. Mungafotokoze bwanji mbiri ya ufumu wa Paramount Chief Chikulamayembe? Ufumu wa a Paramount Chief Chikulamayembe ndinene motere: Mulowoka amachokera ku Sidya kubwera kunoko. Nthawi imeneyo amagulisa, munthu wake anali wa malonda. Munthu uja amanyamula makasu, amanyamula kwathu kuno timati mikanda, kaya ndithaunena kuti bwanji. Atanyamula zija anafika kuno kunkhamanga. Atafika kunkhamanga anapeza kuti anthu muno alimo. Atapeza anthu aja, chifukwa choti munthu uja amagulisa malonda bwinobwino, anthu anamukhulupirira munthu uja. Atamukhulupirira munthu uja, pamene anaganiza kuti munthu uja ampase mkazi. Atampasa mkazi, mkazi uyu anali Nyaruhanga. Atampasa Nyaruhanga, Nyaruhanga sanaberekemo mwana. Chimene anapanga, anampasaso mphwake wa Nyaruhangayo ngati mbirika, ndimene anaberekamo ana atatu. Atabereka ana ake atatu, woyamba ndi amene anampa, poti anthu aja amakuona kuti munthu uja anali ndi khalidwe labwino, pamene anaganiza kuti munthu yampase ufumu. Mwana amene anampasa ufumu, anampasa mwana wake woyamba. Mwana wake woyamba uja, poti ufumu uja atakhalapo sanaufune, ndiye munthu uja ufumu uja atavula nkuusiya nkuchoka. Atachoka, poti ife mwambo wathu ndiwoti munthu uja akavula ufumu uja, pamene panachokera mfunda woti Chavula, chifukwa anavula nsalu ija nkuyika uko, chifukwa amachida kuti Chavula. Ndi amene anali mwana wake wagona pamwanya oyamba. Yuja atapita, pamene panabwera mwana wake wachiwiri. Wachiwiri uyo ndi amene anadzatenga ufumu. Atatenga ufumu wachiwiri uyo ndi amene anabereka ana ake 12. Ana ake 12 aja, woyamba potika woyamba uja anakhalapo pachikula mayembe, nditha kunena kuti ana ake anali 11, chifukwa woyamba uja anali Chavula. Patachokapo panabwera Chiwozga. Chiwozga anadzakhalapo pa ufumu wa Chikula Mayembe. Kuchokapo panadzabwera Chakanda. Chakanda anadzakhalapo pa ufumu wa Chikula Mayembe. Kuchokapo panabwera Bwati, anadzakhalaponso Bwati. Komanso Bwati anadzakhalaponso kawiri, panabwera Bwati wina amati Bwati Pyuri. Kuchoka pa Bwati panadzabwera Mjuma. Kuchoka pa Mjuma panadzabwera Kharapamhanya. Kharapamhanya kuchokapo mpamene panadzabwera Ambauwo amene anadzakhalapo apo. Kuti akhalepo Ambauwo inali 1907. Pa 1907 kuti akhalepo aja inali yoti asanakhalepo Ambauwo. Panakhala gap yayikulu. Gap ija kuti ikhalepo, gap ija nchifukwa choti panabwera anzathu Angoniwo, anadzatithamangisa muno kuti akufuna kulanda malo. So nduti mbiri yathu yonse ija inasokonekera chifukwa choti anadzatithamangisa. So atathamangisa, kukhala kanthawi, pamene panabwera azungu. Azungu aja anaganiza zoti abwezeremonso mtundu uja ukhale pamodzi. Mtundu uja unakhala pamodzi. Utakhala pamodzi, pamene anaganiza kuti pakhale mfumu. Patakhala mfumu, mfumu amene amafunika kuti akhalepo anali Bongololo. Bongololo wake anali Peter Masango. Peter Masango anazafika pa saizi yoti ali pafupi kumuzodza, pamene anazamupha ndi mkondo. Atamupha munthu uja, pamene panazabwera Mbauwo Chilongozi 1907. Atabwerapo Mbauwo Chilongozi, atakhalapo uja kuzafikira 1932. Pa 1932 atamwalira Mbauwo, pamene anthu anakhalanso pasi kuti panthu apa tifunepo mfumu. Pamene anthu anakhala pasi nkuganiza kuti ipo tingotenganso mwana wake wandani, wa Mbauwo, John Zivange. Atakhalapo John Zivange kuyambira 1932, munthu uja anazafika chama 1975 anagwidwa ndi stroke. Atagwidwa ndi stroke, pamene anaganiza kuti oh, ipo apapa tingoyikapo munthu wina agwirizireko ufumu. Pamene anatenga John, pamene anatenga Walter Chenje. Atakhalapo Walter Hard Chenje, chifukwa choti munthu ija anali ndi stroke, Walter Chenje atakhalapo, anthu anaona ubwino wa Walter Chenje, kuti munthu yamagwirizira ufumu. Sono apapa pakufunika kuti tisinthe ufumu. Pamene anthu anakhala pasi kuti ufumu koma pakali pano ukupita mnyumba ya Bamantha. So pa Bamantha paja anakakumana nawo Abamantha. Abamantha aja amanena kuti ife kwathu mwana woti akhale papa palibe. So poti mwana palibe, uyuyu Walter Chenje uyu agwira ntchito bwino kwambiri, so atha kupitiriza kuti m'malo mwa ife Abamantha. Pamene anapitiriza iwo Walter Chenje kuyambira 1978 kuzafikira 2018 mpaka kumwalira. Atamwalira, asanamwalire, pamene amaganizira kuti apapa titani, ipo uyuyu, chifukwa choti a Walter Chenje nawonso amadwaladwala. So chifukwa choti akudwaladwala kuja, chimene anapanga, anaganiza kuti ipo tiyikeponso munthu wina agwirizire ku ufumu, chifukwa nthawi zina aboma afuna kuti akagwire ntchito kuti alipoti akudwaladwala, mwina sakafikira kumalo. Pamene anatenga mwana wake Mtima kuti angogwirizira wakitini, kuti pamene patavuta, pamene patani, atha kupita kukayimira. Atamwalira iwo a John, atamwalira a Chenje, pamene aboma anati mukhale pasi, mukakhala pasi muunike, muganize kuti ufumu atha kulowa ndani, chifukwa choti ife ufumu wathu kunoko, mwambo wathu ndiwoti ufumu umazungulira manyumba 12 aja. Nthawi zina utha kubwerezanso nyumba yomweyo atayiona kuti nyumba iyi munthu uyu agwira ntchito bwino kwambiri. So pamene atakhala pasi ma 12 royal families aja, atatakhala pasi ma royal 12 families aja, pamene anakhala pasi kusankha a Joseph Bongoro Gondwe. Atasankha Joseph Bongoro Gondwe, pamene kuti chikuyandikira kuti asankhidwa, chifukwa choti munthu uja anagwirizira udindo uja, iyo amati ya ine sindikukhutira. So chifukwa choti munthu uja anati sakukhutira, pamene nthawi imeneyo panali aboma a DPP anadzalowerapo kuti anthu asankha kale, iwo akutenga Mtima uja kukamulumbirisa. Ndicho chifukwa nkhani ija inapita mpaka ku khoti. Itachoka, itapita ku khoti kuja anayibwezako kuti mukakhale pasi mukasankhe. Tinazasasankhanso Joseph Bongoro Gondwe. Titasankha a Joseph Bongoro Gondwe, pamene nkhani ija ku khoti anagamula. Atagamula ku khoti kuja, anayibwezera kwa president kuti a president ndi amene atha kusankhapo pa anthu awiriwo. A president anaona kuti ichichi kwa ine sinchofunikira, ipo chibwererenso kuti a royal family akasankhe. Pamene anazasankhanso a royal family. Atasankha a royal family, pamene anazatumiranso a president kufika. Atatumira a president, pamene a president amachita appoint a Joseph Bongololo Gondwe kuti ma royal families atasankha kale ndithu. Monga tamvazanso kuti iwo aja a paramount chief ndi akulu, inu ndi aphwawo. Inu atasankhidwa monga ngati akulu anu, inu chisangalalo chine chotani? Ine atasankhidwa akulu anga, chisangalalo changa chinali chachikulu kwambiri, chifukwa kandi mawunikira kuti ifeyo kunoko ku Rumphi mudauko wathu unatsalira kumbuyo, chifukwa apapa zimene amachita sizija zoti ufumu uja umazungulira mu nyumba, iyayi. Ehe, chifukwa mdauko wonse uja unatha, amangosankha. Pamene tinazaona kuti umene asankhira awawa ndikuti mdauko wathu uja woti ufumu uja umazungulira kuti uyambanso kuzungulira bwinobwino, komanso inenso ngati mmene anandiyimikira pa ufumu ndikuti ndibwereraponso bwinobwino ndithu ndithu. Ndiye tinenenso nazo kuti monga mwafotokoza nazo kuti alipo amangogwirizira, sozo amene sanali mtundu wachifumu kapena zinakhakurani? Amene anali amagwirizirawo nawonso anali mtundu omwe wachifumu, ehe ndithu. So poti ka ife mwambo wathu ndiwoti munthu akamagwirizira si mfumu iyayi. Mafumu athu 12, nyumba zathu 12, izo ndi mmene mmayenda ma ufumu wa Chikula Mayembe. Nyumba 12 zija zimakhala pasi ndikusankha. Imene akayisankha ndi amene amakwera pa Uchikula Mayembe. So pa nyumba 12 izo mwina nditha kutchula, ngakhale kuti mwina sindilondola kuti mu ndondomeka yake, koma nditha kutchula bwinobwino. Woyamba nditha kunena kuti khala pamwanya, Chiwozga, Chakanda, Mujuma, Bwati, Mkupa, Chikula Masinda, Bongololo, Bamantha. Pomalizira, inu mawu anu ndotani ngati afumu amene munayimitsidwa, komanso pakadali pano kukuyembekezera kuti mukhoza kubwerera? Mawu anu ndotani kwa mafumu anzanu omwe pakadali pano akugwira ntchito? Mawu anga omaliza ndi oti mafumu kuno kwathu tiliko ambiri amene tinayimitsidwa. Sono mmene abwererapo a paramount awa, tili ndi chikhumbokhumbo mtima, komanso ndife okondwa kwambiri kuti ife maufumu athu abwererapo. Komanso tinene kuti mwambo uja wochotsa ufumu si wabwino, chifukwa ife kwathu ikalira ng'oma ija ndikudziwa kuti munthu uja mwapha, ndikuti munthu uja ayenera kukhala pa ufumu mpaka munthu uja kumwalira. Nanenso dziko. Ndithu munali ndine Ezinakala Ng'oma m'malo mwa Edward Tapalika Gogo Chalo. Ndingotipitirizira msintha tiganizidwe komanso kubwezeretsa chikhalidwe.